Sekarang musim pancaroba sudah mulai datang. Kalau Anda terserang batuk, ini ambil bawang merah 1 siung, kemudian diiris-iris seperti ini, taruh di cangkir, kemudian dikasih jeruk, kemudian dikasih jeruk. Jeruknya boleh jeruk pecel, boleh jeruk lemon. Kemudian dikasih air hangat lewat dispenser, kemudian diaduk tipis-tipis. Lalu diminum, insya Allah batuk Anda akan hilang. Kalau Anda sakit flu dalam satu rumah dan tidak menulari yang lain, iris bawang merah kecil-kecil itu, bawang merah berapa 5 siung gitu, diiris tipis-tipis, taruh di mangkok, jangan dikasih air, taruh di sudut-sudut rumah, di dalam kamar, di dalam ruangan keluarga, ruang makan, insya Allah tidak akan menular ke yang lain. Sip.